Bey hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Göçel Bey hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Yegenler hoş gelmiş, sefalar getirmiş. İle kürşi mevcud. Mellain vadil arisil amma faruk. بيحيي كافة الموجودين كافة العشائر من دون استثناء يعني منطقة الشمالية فردا فردا تحية عمام العريس خوال العريس أحلى وأجمل تحية لعين أخوت العريس كل من أجهن العريس بالأفراح له ألف تحية مليون سلام أحلى وأجمل تحية أحلى باغتور باير برجا أبو أحمد التركماني خاص ناس الله حي العريس ووالده وعمامه وخواله الله حي ضيوف العريس من دون استثناء أحلى وأجمل تحية إلى كل شيء موجود إلى كل شيء حاضر إلى كل شيء سهران إلى كافة الموجودين كافة العشائر يعني منطقة الشمالية فردا فردا عرب تركمان كراد إلى كل شيء موجود يعني فخامة أبو تركي خاص ناس الله حي محمد أبو علو إلى كل شيء حاضر كل شيء سهران النجم عبد الله طيفور الله حي يعني أحمد حجي خاص وناس يعني بني حجي على دفتر عيلي الله حي أبو شعر التركماني خاص وناس يعني أشقر التركماني الله حي وادي العريس العم فاروق أحلى وأجمل تحية يعني بجمعة مليار من فخم الجبل التركمان يعني فخامة وادي العريس العم فاروق الله حي عمام العريس خوال العريس إلى كل شيء موجود كل شيء سهران الله حي معلم حسن خاص وناس يعني فخامة حسن رمضان يعني حسن رمضان على الدفتر عيله صغير وكبير وحتى اليمين مصري يعني بجمعة مليار تاني يعني صار مليارين يعني خاص وناس لعيون وادي العريس العم فاروق يعني كل شيء موجود من دون استثناء الله حي العيون حسن خاص وناس يا حسن باسطنبول مالي شغل مريت لاشوفك حالف يمين الصدق يا حسن من ما عوفك يعني الى كل شيء موجود يعني بجمعة مليارين الله حي العريس والده عمامه وخواله الى كل شيء موجود أحلى وأجمل تحية يعني بجمع 600 من فخامة خال العريس من فخامة خال العريس العم أبو زكي بيحيي كل شيء موجود كل شيء حاضر الله حي العريس ووالده عمامه وخواله يعني منطقة الشمالية كبير وصغير حتى اليمين بسري النجم عبد الله طيفور يعني فخامة أبو زكور الغالي إلى كل شيء موجود إلى كل شيء حاضر يعني أشكر التركماني وقطع بالقطاعة كبيرة بني حجي أحلى وأجمل تحية باسم الفنان عبد الله طيفور أبو جمعة نحيي العريس والده عمامه وخواله تحية إلى أخوت العريس كل من أجهن العريس بالأفراح له ألف تحية مليون سلام إلى كل شيء موجود إلى كل شيء حاضر يعني فخامة والد العريس العم فاروق بيحيي كافة الموجودين من دون استثناء له ألف تحية مليون سلام أشكر التركماني يعني أشكر التركماني يقول ألمضو أشكر التركماني منك الطيب نعرف أصلك كريم وزين من دون كل البشر تسأل عليك العين أحلى وأجمل تحية يعني بجمعة مليار من فخامة أشقر التركماني الله حي العريس والده عمامه خواله ضيوف العريس فخامة أحمد وحيد يعني دارد أبو كمال الله حي زياد أبو حسن كمال أبو علي أحمد حجي على أبو حسين قاسم أبو محمد الغالي إلى كل شيء موجود يعني تركمان وعز التركمان إلى كل شيء حاضر كل شيء سهران يعني معلمنا الغالي يعني محمد أبو علو Abdülhamid alalım şöyle bütün değerli misafirlerimizle şöyle güzel çiftet hediye buyursun hemen çiftet hediye girelim.
Uzun o ayı. Çift telden sonra söyleriz inşallah. Haydi bakalım. Çift telli gelsin. Herkes halayı vursun şöyle. Halay birbirine kavuşsun. Ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha ha! Oturan kalmasın şöyle. Herkes halaya vursun şöyle. Halay, halay. Gel abi Alo sen de gel. Hayo! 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 Düğünün güzelliği halay. Halay uzun boylu olsun şöyle. Herkes buyursun. Oturan kalmasın. Hamus de ha. Ha ha. Allah Allah. Hele Ahmed hele. Üç kardeş toplandık, geldik oturduk, geldik oturduk. Bakkallardan da biraları getirdik, oy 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 oy.
Üç kardeş toplandık, geldik oturduk, geldik oturduk. Bakkallardan da bir ağları getirdik, oy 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 oy. Nasıl oldu da kemalımı yitirdik? Birdenbire kara topraklara yatırdık, oy oy. Kemalım Kemalım, aslan Kemalım, ne kadar çok iyidir seni sevenin. Birdenbire Kemalımı yitirdik, oy oy. Hoş geldin. Babasın ağlıyor, vakti yedi ya, vakti yedi ya. Anasın ağlıyor, yerlerden yere, oy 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 oy. Babasın ağlıyor, vakti yedi ya, vakti yedi ya. Anasın ağlıyor. Küçük yavrusuna doymadan bile
birden bire kemalama yeter be koyun. Kemalım kemalım aslan kemalım, ne kadar çok edersen sevenem, birden bire kemalama yeter be koyun. Vay vay vay. Maşallah maşallah. Maşallah damada da maşallah. Ambe bu posa ho. Rezil ettin beni dosta düşmana, ölsen de barışmam yar bundan sonra. Anladım fayda yok yar senden bana, de git hayım de git kendi yoluna. Ömrümü yedin aman aman, yeter artık tamam tamam. Senle geçmez zaman zaman zalim yar. Ömrümü yedin aman aman, yeter artık tamam tamam. Senle geçmez zaman zaman zalim yar. Haya haya. Sen bana çektirdin, sen de çekesin. Bir gün gelip ekti, yeni biçesin. Bu aşkın zehrini, sen de içesin. De git zalim, de git kendi yoluna. Ömrümü yedin aman aman, yeter artık tamam tamam. Senle geçmez zaman zaman zalim yar. Ömrümü yedin aman aman, yeter artık tamam tamam. Senle geçmez zaman zaman zalim yar. Vay vay vay. Haya haya. A canım ha. Thank you.
şu Halep'in dağları, Gülrahvan dağları. Buraya toplanmışlar bağrı yaralıları. Buraya toplanmışlar bağrı yaralıları. Ama ben Halepliyim, söyletmeyin dertliyim. Ama ben Halepliyim, söyletmeyin dertliyim. Ben sevdim eller aldı, onun için dertliyim. Ben sevdim eller aldı, onun için dertliyim. Verin benim canımı, bu ellerde duramam. Verin benim yarimi, bu ellerde duramam. Ama ben Halepliyim, söyletmeyin dertliyim. Ama ben Zeyranlıyım, söyletmeyin dertliyim. Ben sevdim eller aldı, onun için haklıyım. Ben sevdim eller aldım, onun için dertliyim. Yallah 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 yallah. Hanımlara ses bizden geliyor. Hanımlara ses bizden geliyor. Biraz böyle biraz şöyle, biraz hanımlar da razı edelim. Ağadan paran aldım, yetmedi yolda kaldım. Ustadan paran aldım, yetmedi yolda kaldım. Kör olasın yoksulluğun, bu derdi senden aldım. Kör olasın yoksulluğun, bu derdi senden aldım. Kız naz mı ya, naz mı ya, Mevlam kara yaz mı ya. Oynaz mı ya, naz mı ya, Mevlam kara yaz mı ya. Çalışmak ayıp değildi, bizde gidek kazmaya. İşlemek ayıp değildi, bizde gidek yolmaya. Vay vay vay! İko İko! Yaşa! Mendilim kara benim, yüreğim yara benim. Mendilim kara benim, yüreğim yara benim. Tabip sorma derdimle, ilacım para benim. Doktor sorma derdimle, ilacım para benim. Kız naz mı ya, naz mı ya, Mevlam kara yaz mı ya. Oyun az mı ya, naz mı ya, Mevlam kara yaz mı ya. Çalışmak ayıp değildi, bizde gidek kazmaya. İşlemek ayıp değildi, bizde gidek yolmaya. Ya vallam, ya hayo. Gözüm uyku görmüyor, gecem sabah oldu.
sabah olmuyor. Erim erim erdim, Musta beni sormuyor. Erim erim erdim, o yar beni sormuyor. Aha, aha. Hani severdim beni, aradım buldum beni, hani severdim beni. Kaldır küsü aradan, benden severim seni. Küs kalmayalım. Kaldır küsü aradan, benden severim. Karşı köyden davul sesi geliyor, karşı köyden davul sesi geliyor. Davul sesi şu sinemi deliyor, davul sesi şu sinemi deliyor. Ana vallah Zeynep gelin gidiyor, ana vallah Zeynep gelin gidiyor. Ben Zeynepsiz dünya malı neyleyim, ben Zeynepsiz dünya malı neyleyim. Karşı köyden davul sesi geliyor, karşı köyden davul sesi geliyor. Davul sesi şu yüreği deliyor, davul sesi şu sinemi deliyor. Ana vallah Zeynep gelin gidiyor, baba vallah Zeynep gelin oluyor. Ben Zeynepsiz dünya malı neyleyim, ben Zeynepsiz dünya malı neyleyim. Haydi hareket diyoruz, hareket gelsin. El el omuz omla, bozmayalım, haydi hareket. Hareketi biraz uzatacağız hanımlar için, biraz uzatacağız. Şöyle gençleri bütün halayla bekleyin. Bir halay olsun, halay bir olsun. Kapının taşları, armudun ağaçları, armudun ağaçları. Bugün ben yar gördüm, buruk buruk saçları, buruk buruk saçları. Geline bak geline, tuna yakmış eline, tuna yakmış eline. Gelin küsmüş geliyor anasının evine, babasının evine. Geline bak geline, tuna yakmış eline, tuna yakmış eline. Gelin küsmüş geliyor anasının evine, babasının evine. Hayır. Yaşamalı.
yanına maşallah. Kapının taşları, armudun ağaçları, armudun ağaçları. Bugün ben yar gördüm, buruk buruk saçları, buruk buruk saçları. Gel de bak geline, buna yakmış eline, buna yakmış eline. Gel küsmüş gidiyor anasının evine, babasının evine. Geline bak geline, buna yakmış eline, buna yakmış eline. Gel küsmüş gidiyor anasının evine, babasının evine. Hey hey. Darbuka yaşa. Alkış gelsin şöyle, alkış. Alkışlar durmasın. Maşallah, bu Türkiye maşallah. He he. Döşür sevdiğim döşür. Anam size gelecek, şekerli kahve pişir. Anam size gelecek, şekerli bir çay pişir. Yavallı. Shut up!
maşallah. Yaşa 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 maşallah. Cane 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 işte meydane, iyi günün dostu neredeler hani, kötü günde hani. Allah cane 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 işte meydane, iyi günün dostu dar günde hani, kötü günde hani. Hey, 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 hey
havası, harom havası. İyi günün dostum, sürmüşse fazla, sürmüşse fazla. İyi günün dostum, dar günde hani, kötü günde hani. Hey hey cane cane cane, işte meydane. İyi günüm dostum, dar günde hani, kötü günde hani. Allah cane cane cane, vara meydane. İyi günüm dostum, neredeler hani, kötü günde hani. Alkış gelsin alkış. Dostlarım hani, kötü günde hani. Hey hey cane cane cane, işte meydane. İyi günüm dostum, neredeler hani, kötü günde hani. Cane cane cane, vara meydane. İyi günüm dostum, dar günde hani. Haydi darbuka gelsin. Cane cane cane, işte meydane. İyi günün dostu, neredeler hani? Kötü günde hani. Elize kolize, yüreğinize sağlık. Maşallah iz vardı valla, maşallah.